Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пысӑк тиевлӗ автомашинӑсемшӗн ҫул хупӑнать. Ҫак чару ака уйӑхӗн 20-мӗшӗччен пырать. Таджики, узбеки, туркмены. Нумай халӑх кунпа ҫӗр танлашнӑ кун Навруз уявне пухӑнать. Перс чӗлхинчен куҫарсан вӑл ҫӗнӗ кун пулнине пӗлтерет. Ҫын ҫимесӗр 10 кун таран пурӑнаять пулсан, ӗҫмесӗр вара виҫӗ хут сахалрах. Паян тӗнчипех шыв кунне палӑртаҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 20-мӗшӗччен регион шайӗнчи тата муниципалитетсене ҫыхӑнтаракан ҫулсем тӑрӑх йывӑр тиевлӗ автомашинӑсене ҫӳреме чараҫҫӗ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев республика ертӳлӗхӗпе ирттернӗ канашлура пӗлтерчӗ. Анчах та ку йӗрке пассажирсем илсе ҫӳрекен автобуссене, апат-ҫимӗҫ, эмел турттаракан автомобильсене пырса тивмеҫҫӗ. Пысӑк тиевлӗ транспорт валли логистика тытӑмӗсене йӗркелесси, виҫепе тӗрӗслев пункчӗсене видеосӑнав камерисемпе ытти цифра хатӗрӗсем вырнаҫтарасси ҫинчен калаҫрӗҫ канашлура. Шупашкар агломерацийӗн ҫул-йӗр проектне йывӑр тиевлӗ автомашинӑсемпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва та кӗртме сӗнчӗ Олег Николаев. Хула ҫывӑхӗнче йывӑр тиевлӗ транспорт пӑкӑна лекрӗ пулсан, ытти автомашинӑсем те чарӑнса тӑраҫҫӗ. Вӗсемпе вара йӗрке тӑрӑх общество транспорчӗ иртсе ҫӳремелле. Ҫынсене ку чӑрмав кӳрет. Ҫул хӗрринче чарӑнса ларнӑ транспорт юсавсӑрлӑхне пула тӗттӗмре асӑрхаттаракан ҫутӑ ҫутманнипе ҫӗнӗ авари тухас хӑрушлӑх та пысӑк. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев йывӑр тиевсемпе ӗҫлекен логистика тытӑмне улшӑнусем кӗртессипе регионти транспорт министерствине, муниципалитетсене тӗллевлӗ ӗҫлеме сӗнчӗ. Федераци регион шайӗнчи ҫулсене юсама пуҫланӑ. 300 тӑваткал метра ӗҫе кӗртнӗ. Шупашкарти Лапсар проездӗнче шӑтӑк-путӑксене саплас енӗпе хӗрӳ ӗҫ пырать. Эмелсен хакӗ ӳсет. Сӑлтавӗ – вӗсене хатӗрлекенсен туянакан чӗр тавар хакӗ хӑпарнинче. Чӑн та, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ытти регионпа танлаштарсан Чӑваш Енре ку кӑтарту чи пӗчӗккисенчен пӗри шутланать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Семенова, Андрей Шоклев. Ҫула час-часах тухакансем Шупашкартан Канаш еннелле каякансем А 151 автоҫул ҫинче 36-мӗш ҫухрӑмри юсав ӗҫӗсене асӑрхарӗҫ те ӗнтӗ. Волго-Вятск-Управтодор пуҫарнипе Кӗҫӗн Ҫавал урлӑ выртакан кӗпере юсама пуҫланӑ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Канмалли кун пулнине пӑхмасӑрах Кӗҫӗн Ҫавал ҫывӑхӗнче машина-трактор сасси илтӗнет. Ҫӗр чаваҫҫӗ, тиеҫҫӗ, турттараҫҫӗ тата ытти те. Кунта «Дорисс» пӗрлешӳ кӗпере ҫӗнетет. Кӑҫалхи ӗҫсене пурнӑҫлама федераци хыснинчен 450 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Эпир ҫак халӗ Кӗҫӗн Ҫавал ҫинчи моста юсама пуҫларӑмӑр. Ӑна 1960 ҫулта тунӑ пулнӑ. Февраль уйӑх пуҫламӑшӗнче балкӑсене кӳрсе килме пуҫларӑмӑр. Ку эрнере эпир асфальт хӳтӗлев слойне сӳтме пуҫларӑмӑр. Уйӑх вӗҫӗччен пӗтӗмӗшле моста разбирать тӑвасшӑн. Ҫул-и, кӗпер-и, кирек мӗнле юсав та чи малтанах водительсемшӗн чӗр нуша, транспорт пӑкки пулма пултарать. Ҫакна тӗпе хурсах кунта вӑхӑтлӑх кӗпер тӑваҫҫӗ. Ятарлӑ техникӑна ҫӳремелли ҫулсем пулӗҫ. Юсав вӗҫленсен кӗпер йӑлтах урӑхла пулать. Ҫуран утакансем валли те ятарлӑ каҫӑ хатӗрлеҫҫӗ. Мост сарлакӑшӗ вӑрӑмланать, 15 метр пулать, вӑрӑмӑшӗ 66 метр пулать. Моста пӗтӗмпех разбирать туса, ҫӗнӗрен свайӑсем ярса, ҫӗнӗрен опорӑсем ухтарса веҫ ҫӗнӗ мост пулать. Балкӑсене те улмаштарса веҫ пӗтӗмпе веҫ ҫӗнӗ япала пулать. Чтоб машинсем безопасно ҫӳреччӗр тесе. 21-мӗш ҫулта эпир 89% моста туса пӗтересшӗн. Кӗпер патне пыракан ҫула та тӑватӑ ҫухрӑма яхӑн ҫӗнетеҫҫӗ, тӑватӑ ярӑм таран сараҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле ӗҫсем 2024 ҫулта вӗҫленмелле. Ку проекта пурнӑҫлама пӗтӗмпе 2 миллиард тенке яхӑн кирлӗ пулать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене чавнӑ ҫӗре хутшӑннӑ ҫынсен хастарлӑхӗпе чӑтӑмлӑхӗ, тӳсӗмлӗхӗпе паттӑрлӑхӗ яланах асра. Ун пирки пулас ӑру валли те пуян материал пуҫтармалла. Сыхлӑх чиккисем тунӑранпа 80 ҫул ҫитнӗ май ӑна паллӑ тӑвассипе ҫыхӑннӑ ӗҫсене правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Хӳтӗлев чиккисене 1941 ҫулта фашист ҫарӗсем Мускав хули патне ҫывхарсан тума тытӑннӑ. Сӑр хӳтӗлев чикки Етӗрне, Хӗрлӗ Чутай тата Улатӑр районӗсем урлӑ иртсе кайнӑ. Хусан хӳтӗлев сооруженийӗ Мари Республикинчен пуҫласа Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка, Вӑрмар районӗсем урлӑ Тутарстан чикки патне ҫитнӗ. Канмалли кунсемсӗр выҫӑлла-тутӑлла, шартлама сивӗре те ачасемпе хӗрарӑмсем ҫак йывӑр ӗҫе пурнӑҫланӑ. Вӗсен пархатарлӑхӗ яланах пирӗн асра пулмалла, палӑртрӗ Олег Николаев. Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснар ялӗ патӗнче М7 федераци ҫулӗ ҫывӑхӗнче чӗмсӗр чикӗ ҫӗклекенсене халалланӑ асӑну комплексне юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче уҫма палӑртнӑ. Сӑмах май, ун авторӗ Мускав архитекторӗ Константин Фомин. Палӑк проектне вӑл юлташӗпе Андрей Коробцов скульпторпа пӗрле хатӗрленӗ. 38 стеллӑран тӑракан пӗр пысӑк композици ҫӳлтен пӑхсан хӳтӗлев йӗрне аса илтерӗ. Ӗҫ ветеранӗсемпе йӗркеленӗ тӗлпулусем, куравсемпе уҫӑ уроксем, сочиненисемпе эссесем, фестивальсемпе спектакльсем, кӗнеке презентацийӗсем. Паянхи кун тӗлне чылай ӗҫ ирттерме ӗлкӗрнӗ. Палӑртса хунӑ тумалли ӗҫсем вара тата та чылай. Хула республика тӗрлӗ ӗҫсем иртеҫҫӗ. Сӑмахран каласассӑн, Чӑваш кӗнеке издательствинче ҫӗнӗ кӗнеке тухрӗ. Эпир ӑна 8 апрельте Чӑваш драма театрӗнче кӑтартатпӑр. Мӗншӗн тесен вӑл кунах Чӑваш драма театрӗнче ҫӗнӗ премьера пулать. Вӗсем спектакль кӑтартаҫҫӗ. 22 июньте пирӗн республикӑра научно-практический конференци иртет. Паянхи куна 60 ытла заявка панӑ-ши института. Ҫавӑнпа та эпир тӗрлӗ регионсенчен ҫав кунра республикӑра хӑнасене кӗтетпӗр. Наукӑпа практика конференцине маларах республика шайӗнче ҫеҫ ирттерме палӑртнӑ. Унта хутшӑнас текенсем вара кунсерен нумайланса пыраҫҫӗ. Мускав, Питӗр, Пенза, Тутарстан, Мари, Мордва тӑрӑхӗсенчен те заявкӑсем килеҫҫӗ. Вӗсене гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш наци музейӗ вара пысӑк курав ирттерме хатӗрленет. Курав пирӗн икӗ меллӗ пулать. Эпир ӑна пӗрне хамӑр музейра уҫатпӑр, теприне вара пирӗн республикӑна республикӑра хуласенче, районсенче кайма хӑйне евӗрлӗ куҫса ҫӳрекен курав та тӑвасшӑн. Ҫак хӳтӗлевсене тунӑ ҫынсен асаилӳсем, вӗсен мӗн тӑхӑннӑ, унтан пурте пӗлетӗр, унӑн хӑйӗн ялавӗ пулнӑ, ҫав ялавне те пирӗн куравра кӑтартасшӑн эпир. Тата ӑнланма ҫӑмӑлрах пултӑр тесе ҫак окопсен хӑйне евӗрлӗ, мӗнле каламалла ӗнтӗ ӑна, окопсене те туса кӑтартасшӑн. Ҫӳллӗшӗ, сарлакӑшӗ хӑй мӗнле тунӑ, ҫавӑн пекех пулаҫҫӗ вӗсем. Сӑрпа Хусан чиккисене тунисене асра тытса пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче Сурский рубеж РФ сайт ӗҫлесе кайрӗ. Пӗрлехи информаци ресурсӗ кунсерен пуянланса пырать. Архив докуменчӗсемпе асаилӳсем, пичетленӗ материалсем, конкурссемпе ытти хыпарсем. Сайтра кашниех хӑйне валли кӑсӑклӑ информаци тупма Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене чавнӑ паттӑрсем ҫинчен вуласа пӗлме кӑна мар, хӑй те каласа пама пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Кӑшӑллӑ вирус алхасма пуҫланнӑранпа ҫулталӑк ҫитрӗ. Ҫак тапхӑрта Чӑваш Енре 22 пин ҫын ҫак амака ҫаклатнӑ, 20 пин те 400 ытла ҫын сывалнӑ. Пин те 136-шӗ вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Халӗ Спутник-V сыхлӑх шӗвекӗпе усӑ куракансен йышӗ те кунсерен нумайланса пырать. Паянхи куна республикӑра пурӑнакан 33 пин те 431 ентеш вакцина тутарнӑ. Салам сӑмахӗ вырӑнне «Эсӗ коронавируспа чирленӗ-и? Антитела пур-и?» тесе ыйтасси халӗ йӗркеллӗ пулӑм. Маска, перчетке тӑхӑнасси те. Ҫынсем тахҫанах хӑнӑхнӑ сыхлӑх йӗркине. Тухтӑрсем те. Талӑксерен вӗсем ятарлӑ медицина тумтирӗ тӑхӑнса хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлаҫҫӗ. Паллах, пандеми пуҫлансанах республикӑра медицина пулӑшӑвӗ парас ыйту ҫивӗч пулчӗ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультетӗнче вӗренекен 607 студент тӳрех хальччен никам пӗлмен, никам тӗпчемен чирпе кӗрешме хатӗррине пӗлтернӗ. 73-шӗ волонтерта тӑрӑшнӑ. Симуляци центрӗнче халӗ те ҫамрӑксем кӗшӗлтетеҫҫӗ, тӗрлӗ тренажерпа ӑсталӑха туптаҫҫӗ. Шӑл тухтӑрӗсем, хирургсем ҫӗнӗ технологипе усӑ курса пулас профессие алла илеҫҫӗ. Васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ пама та кунтах вӗренеҫҫӗ. Кӑшӑлвирус куҫа курӑнман тӑшман. Ҫавӑнпа та ӑна тӗп тума Чӑваш Ен Правительстви те, сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗ те кар тӑчӗҫ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей политика парти тӑрӑшнипе волонтерсем ҫирӗп йӗрке вӑхӑтӗнче килте ларакан ҫынсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшу пачӗҫ. Эмелсемпе, апат-ҫимӗҫпе тата ыттипе тивӗҫтерчӗҫ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекен паттӑрсене халалланӑ тӗл пулура студентсене хӑйсен ӗҫне тӳрӗ чунпа, яваплӑ пурнӑҫланӑшӑн пурне те тав турӗҫ. палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Павел Иритков. Ҫул ҫитменнисемпе ҫыхӑннӑ преступленисен йышӗ чакнӑ, тепӗр хут усал ӗҫ тӑвакансем вара нумайланнӑ. Кун пирки йӗркелӗхпе тивӗҫтерес енӗпе тимлекен координаци канашӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Яш-кӗрӗме йӑнӑш ҫул ҫине тӑрасран сыхласси чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫсенчен пӗри. Чӑваш Енре паянхи куна ҫамрӑксен пӗрлӗхӗнче 153 000 ытла хастар шутланать. Кунта кибердружинниксем те, волонтерсемпе шырав ӗҫӗсене хутшӑнакансем те кӗреҫҫӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансен пӗрлешӗвӗсем ҫеҫ регионта 50 000 ытла ҫамрӑка пӗтӗҫтерет. Координаци канашӗн ларӑвӗнче ҫамрӑксен политики пирки калакан ӗҫ хутне йӗркелесси пирки чарӑнса тӑчӗҫ. Ҫӗнӗ саккуна халӗ правительство шайӗнче сӳтсе яваҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев чӑн малтанах ку проекта ҫамрӑксемпе пӗрле тишкерсе вӗсен сӗнӗвӗсене шута илме сӗнчӗ. Ӑна пурнӑҫа кӗртсен ҫамрӑксем валли ҫӗнӗ ҫулсем уҫӑлӗҫ. Паян тӗнчипех шыв кунӗ. Ҫӗр ҫинче мӗн чухлӗ шыв? Ҫак пуянлӑха мӗнле упрамалла? Кун пирки Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназире вӗренекенсене наци библиотекинче иртнӗ уҫӑ урок вӑхӑтӗнче каласа пачӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулинче шкул ачисене пӗчӗкренпех шыва хаклама тата упрама вӗрентрӗҫ. Палӑртмалла, ҫӗрчӑмӑрӗн иккӗ-виҫҫӗмӗш пайӗ шывпа витӗннӗ. Ытларахӑшӗ тинӗссемпе океансенче упранать. Анчах вӑл тӑварлӑ пулнӑран ӗҫме юрӑхсӑр. Мӗнпур шывӑн 2 процентне ҫеҫ ҫынсем апатра усӑ курма пултараҫҫӗ. Шыв ҫын сывлӑхне тӳрремӗнех витӗм кӳрет. Ҫын ҫимесӗр 10 кун таран пурӑнать пулсассӑн, ӗҫмесӗр вара 3 кунран ытла мар. Кашни ҫулах пуш уйӑхӗнче пирӗн ҫӗршывра ача-пӑчапа ҫамрӑксен кӗнекин эрни иртет. Унӑн тӗп тӗллевӗ пӗчӗккисене вулама, кӗнекене юратма вӗрентесси. Анлӑ эрнелӗх Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче уҫӑлчӗ. Пирӗн ҫӗршывра ача-пӑчапа ҫамрӑксен кӗнекин эрнине 1943 ҫултанпах ирттереҫҫӗ. Хӑш-пӗр ҫамрӑк вулаканшӑн вӑл уяв евӗрех. Мӗншӗн тесен унта туссемпе пуҫтарӑнса юратнӑ сӑнарсене сӳтсе явнипе пӗрле ҫыравҫӑсемпе те куҫа-куҫӑн калаҫма май пур. Уяв тӗлӗнмелле савӑнӑҫлӑ. Пӗтӗм ачашӑн чӑн-чӑн уяв пуҫланнӑ. Пӗтӗм чунӗ хавалӗпеле вӗсем. Кунта чӑваш юнӗ, чӑваш чӗлхи палӑрса тӑрать. Кулленех пире шкулсене, ача сачӗсене чӗнеҫҫӗ. Эпир унта хамӑрӑн сӑвӑсене, калавсене ҫыра вуласа паратпӑр. Тата эпир ачасене хӑйсене итлеме тӑрӑшатпӑр. Мӗнле пӗлетӗн эс чӑвашла, мӗнле сӑвӑ, мӗнле юрӑ. Вӗсем вара чӑваш чӗлхипе, чӑвашла хӑйсен чӗлхипе, хамӑр тӑван чӗлхепе юррисене те юрлаҫҫӗ, сӑввисене те вуласа параҫҫӗ. Вара ҫавшӑн чун савӑнать. Уява тӗрлӗ районти ача-пӑча пуҫтарӑнчӗ. Интерактивлӑ лапамсемпе куравсем, ӑсталӑх класӗсем йӗркелерӗҫ вӗсем валли. Кашниех ӑс-тӑн шайне пуянлатса ҫӗнӗ кӗнекесемпе паллашма пултарчӗ. Ҫакӑн пек мероприятисем, паллах, ачасене кӗнеке тӗнчине, вулав тӗнчине илӗртме кирлӗ. Сӑмахран, тата халь ачасен ҫурхи каникул пуҫланнӑ. Ҫак вӑхӑтра ачасен вӑхӑчӗсем питӗ нумай. Ҫак вӑхӑтра, паллах, ачасене эпир кӗнеке вулама чӗнесшӗн. Кӗнеке – пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ ҫеҫ мар, вӑл шанчӑклӑ тус та. Унпа нихӑҫан та кичем мар. Ҫӗнӗ технологисем аталанса пынӑ тапхӑрта вара ачасен 3D тата 4D форматлӑ литературӑпа киленме май пур. Ку вара кӗнекери сӑнарсене черетсе тӑратма пулӑшать. Ҫурхи каникула усӑллӑ та хаваслӑ ирттерес текен ачасене республикӑри вулавӑшсенче кӗтеҫҫӗ. Эрне тӑршшӗпех унта тӗрлӗ уявпа тӗлпулу иртӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Шеверова, Александр Итяков. Нарӑс уйӑхӗнче Чӑваш Енре ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй ҫумӗнче ҫул ҫитменнисен канашӗ ӗҫлесе кайрӗ. Йышра тӗрлӗ хулапа районти чи пултаруллӑ та маттур шкул ачисем. Халӗ вӗсен йышӗ тата та пысӑкланчӗ. Пурнӑҫри йывӑрлӑхсемпе тӗл пулсан мӗн тумалла, вӗсене епле ҫӗнтермелле, кампа чуна уҫса калаҫмалла, усал шухӑшсене мӗнле сирсе ямалла? Ку ыйтусен тупсӑмне пурӑна-киле кашни ҫынах шырать пулӗ. Аслисем ҫеҫ мар, ачасем те тӗрӗсмарлӑхпа, ӑнланмалӑхпа, йывӑрлӑхпа тӗл пулаҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли, паллах, кун пек чухне ашшӗ-амӑшӗнчен, аслисенчен пулӑшу ыйтни. Вӗсемпе канашлама меллех пулмасан вара малашне ҫул ҫитменнисен канашӗнче тӑракан пӗр шкулта вӗренекенпе калаҫма май килӗ. Чӑваш Республикинче шкулсем нумай иккенне эпир пӗлетпӗр. Хамӑр ӗҫе лайӑхрах туса пырас тесе кашни шкулта хамӑра валли пулӑшакансем суйласа илме шутларӑмӑр. Ма каласа парас килет, нумай ача паянхи кун хӑйсен прависене хӳтӗлемеллине, мӗнле хӳтӗлемеллине, хӑйсем инкеке лексессен кам патне каймаллине, кампа калаҫмаллине пӗлмеҫҫӗ. Пирӗн пулӑшакансем, шкулти пулӑшакансем ҫакӑн пек лару-тӑрусене пӗлсе тӑрӑшса шутлатпӑр. Вӗсем пире. лайӑх ӗҫлеме малашне пулӑшса пырӗҫ. Хальлӗхе ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй ҫумӗнчи ҫул ҫитменнисен канашӗн хастарӗсем Шупашкарти шкулсенче кӑна-ха. Малашне вара вӗсем районсемпе ялсенчи шкулсенче те ӗҫлесе кайӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Семенова, Андрей Шоклев. Ҫак уяв пӗр-пӗринпе туслӑ килӗштерсе пурӑнма, йӑла-йӗркене упрама, аталантарма май парать. Канмалли кунсенче Халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче иртнӗ Навруз уявра тӗрлӗ халӑх ҫынни савӑнчӗ. Плов, ханум, самса, манты, азук, козылык тӗрлӗ какайран хатӗрленӗ ҫимӗҫ пурне те илӗртет. Пылак юратакансен кӑмӑлне те хӑварман. Куштули, чак-чак, баурсак пӗҫернӗ. Чӑваш Енри халӑх туслӑхӗсен ҫуртӗнче хатӗрленӗ сӗтелсем тӗрлӗ халӑх ҫимӗҫӗпе йӑтӑнаҫҫӗ. Кашни сӗтел ҫинче тенӗ пекех тулӑ калчи курӑнать. Ик эрне ӳссен калчана аш арманӗ витӗр кӑлараҫҫӗ. Ҫӑнӑхпа шыв хушса 14-16 сехет сумалях хатӗрлеҫҫӗ. Вӑл Навруз уявӑн палли. Иртен пуҫласах кунта кӗвӗ янӑрать. Шупашкар районӗнчен ҫитнӗ Тӑрӑн ен фольклорпа эстрада ансамблӗ килекенсене юрӑпа кӗтсе илет. Такмаксем пуҫлансан вара ватти те, ҫамрӑкӗ те ура хуҫсах ташша ярать. Таджики, узбеки, туркмени – пурте ҫакӑнта савӑнаҫҫӗ. Кунпа 100 танлашнӑ кун тӗрлӗ халӑх Навруз уява пухӑнать. Перс чӗлхинчен куҫарсан вӑл ҫӗнӗ кун пулнине ӑнлантарать. Пуш уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Казахстанра, Афганистанра, Иракра, Пакистанра тата нумай ҫӗршывра Ҫӗнӗ ҫул пуҫланнине ҫакӑн пек анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫӗршыв ҫыннисем пирӗн юрӑ-ташӑсене питӗ сума сурӗҫ тесе калас килет. Юратса пӑрахрӗҫ. Пирӗнпе пӗрле юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, выляҫҫӗ, кулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир питӗ савӑк кӑмӑллӑ. Ҫак уяв вӑл питӗ пысӑк уяв. Пӗтӗм халӑха пӗрлештерет, туслӑха ҫирӗплетет. Пурин те сӑн-пичӗсем ҫинче йӑл кулӑ ҫиҫет. Ҫак уяв тӗлне Владимир хулинчен ятарлӑ курав илсе килнӗ. Халӑх стилӗ пултарулӑх лаҫҫин ертӳҫи Микаэль Ахмедов палӑртнӑ тӑрӑх, кунта тӗрлӗ наци ҫи-пуҫӗ. Курава килекенсене вӑл тумтир пирки ҫеҫ мар, тӗрлӗ халӑх культури пирки те каласа парать. Ӑна шкул ачисем йышлӑн килни хавхалантарать. Пӗр кунра ҫеҫ 200 вӗренекен унӑн пултарулӑхӗпе паллашнӑ. Мы ребенка благодаря вот этому национальному костюму погружаем в этот мир нации, культуры, традиций. Ну а дети какие вопросы чаще задают? Во-первых, спрашивают про узоры, почему так они отличаются между собой, почему головные уборы непосредственно у них вот такой формы, а другой такой формы. Паян Чӑваш Енре 120 ытла тӗрлӗ халӑх пурӑнать. Анчах нумайӑшӗ наци автономине регистрацилемен. Чӑваш Енри халӑхсен ассамблейин канашӗн ертӳҫи Леонид Черкесов ҫак ҫитменлӗхе пӗтерессипе ҫине тӑрса ӗҫлессине каларӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев уява килнисене саламланӑ май Навруз пӗр-пӗринпе туслӑ килӗштерсе пурӑнма, регионсем хушшинчи ӗҫлӗ ҫыхусене сарма та пулӑшнине палӑртрӗ. Паллах, тӗрлӗ халӑх юрри-ташшипе те паллашма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.